Bula everyone, we had the honor and privilege to meet with Mr. Bobo. And this is a short video on him coaching. Cake, sa qai bogi vaka sara tiko ga na siga. Vinaka vakalevu ni tiko rawa, e. Kei ratou na ivosoti, dou raica eratou lewe vica na gone mai vale eratou sega ni tiko. Baleta gona na veitalanoa ya. Waraki au tiko mo lai pikitaki mai. Qai mani sega ni yaco yani baleta na taimi. Koya ko sega ni yaco, ratou yaco mai kina nikua. Rau sa yaco tale tu ga mai na bogi, rau le rua na gone mai na Sasavara. E vica ga na ka au na veiwasea, matai, au vakasautaka mada na Kalou na icegu ni bula solia. Rawa ni ko tiko rawa. Tia, vakasautaka nomu itokani tiko qori. Tia, vakasautaki Bill. E, skipper. E, tou rai mai muri qori, tou vakasautaki koya mada. E. Tukuni tiko o koya, sa mai raica o koya, e bolei vakalevu na nona bula, na nona raici kemuni ni tereni tiko. Na December ni yabaki mai qo, yabaki qo ko na lesu tale mai. Qai lako mai ya sa na kaukauwa tiko mai na yani tereni. Io, yani tereni, oti ga tavi koya tiko qori ya sa mo qai tukuna, e sega ni nomu. E, rogoca, e ka ni cava? Ka ni timi, e? Vica na yabaki sa oti au lako mai, mai au voli vava, viavia, e, lako ni 20 lapea vava, au volia na Red Rock team. Au qai kerei coach, coach qo na vava qo. Me kakua ni nona e dua. Me biu tu me ka ni cava? Ka ni timi. Io, qai ka ni rarawa. So qai soli ga vei ira me ra coba ga vaqo. So ra yali sara ga, sega tale laurai na matadra, ra rara John Singh. Ena rara Albert Park. E levu tiko na ka ni timi na yaco mai, matai ni set ni ka ni timi sa na yaco mai na macawa mai, na vula mai qo, na vula o February. E dua e lako sara tu mai Welesi. E kila dua na qai mai raica na matana i ke. Tou na ilakolako qo. Qo sega ni lakolako ni vakayayamo. E, tarai koya tiko qori ya sa mo, sega ni vakayayamo. Eda sa rai tiko yani qo, rogoca, rogoca. Oi, dou rogoca vinaka, sega ni tou mataboko. E, mo tou liutaki tiko yani dua na direction tou sega ni kila. Vanua, e vei na vanua ena yaco kina. Keirau sa raica tiko yani keitou na veiliutaki, na direction cava tou na lako kina, e vei na vanua tou via yacova, kei na objective cava tou na via achieve-taka. Ke ko kila iko lako tu mai me vakayayamo, kua ni mai vakalusi gauna i loma qo. Vosa bibi, e, se vakacava? Tukuna vei koya tiko qori ya sa mo, taura rawa ya, taura rawa. E, taura tiko. E, rogoca, au sa vinakata mo veisautaka na rogorogo ni timi qo, ni 99 na pasede na gone mai vei? Tuba. Io, na 99 na pasede ya, e vakatautaki sara ga vei kemudou na gone vei? Qauia. E? Na nomudou vakadredretaka e vakararawataka sara ga vei keirau. E? Dua na tamani, au na via oti, au na vosa mada kina o trainer. E, au mada ga dua na tamani improvement levu au raica na nikua. Tamani improvement levu. E? E ca nikua sa tekivu biu tiko yani na polo kece dou taura me cava? Me attack-taki tiko me yacova ni cava? Taba. E, na goal qo tou se bera lako sobu na waka. Mo tou qai tereni ke sa solia ni vakadua na team attack mai na polo ya attack tu mai ruck after ruck after ruck after ruck me yacova ni cava? Taba. E, koya au vakabauta levu vei kemuni se bera ni cilava rawa na nona vakasama ya, au understand-taka ni se qai matai ni cava? Kena gauna me apply-taki yani kina, e. Au solia tu na gauna qo vei trainer, ke vakaraitaka so na ka. Nodatou Facebook page, kevaka iko tatau tiko mai sa biu tiko mai na program. So na gauna sa biu tiko mai na program, mo iko cakava mai na mataka lailai ni se bera tou mai biu na kaci. Au vakanuinui tiko ni tou na cakava tiko mai. Sa qai oti vei kemudou na tereni tevulu, tereni mai na siga vei kemudou kina. Vei koci koa, dua na veisau levu au raica vaka na nodatou icegu, na nodatou caka e dori. Sa kila ni koto cakava e 17 na miniti ni nodatou tereni. 17 na miniti, 17 ni rua ga na break. E 2 na miniti, 1 na miniti, dua na break, 1 na miniti, dua na break. Au raica ni levu e sa totolo na recover, lade tale yani. Sa veisau tale ga mai vale na nodatou mental toughness, e. Au raica ni gauna sa oca kina tamata, sa tevu na veitalanoa, sa tevu na veikacivi. Dina ni se tiko eso se ra cala tiko, io ko ira na cala, kevaka ko ira cava malua, ko ira se qai curu koso tiko mai loma, e. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudou na cauravou, dou dinata tiko mai na nodatou fitness. Keirau a veitalanoa tiko vata kei coach, au tukuna vei koya, io, rawa ni rawa e dua na ka, loma ni tolu se tolu veimama na macawa. Vei kemudou na solia tiko mai nomudou dina va na tereni, tolu na macawa, kemudou mada ga vakai kemudou sa rawa ni vakila ni veisau na yagomudou. So vei kemudou na dabe tiko sa rawa ni vakila ni sa oti me lima na siga macawa sa oti, Va na siga na macawa ni dakuna ya, kemudou sa rawa ni kila sara ga ni vaka sa set mai na yagomudou. Dina se lasu? Dina. Io, kemudou sa dui kila vinaka tiko ga na yagona. Io, ena maumau wale na tereni qori, kevaka iko na lako lai kania tu so na kakana, kedra na manumanu, na kana co, na kana karasi, na waste time na ka o vakania. Ena kauta tani tale vei iko na fiti sa tiko qori vei iko. E? Kena ikarua na yadra sivia. So, raica tiko na bogi. So sa lai oti na mama ni rua vuki mai vaqo va na Facebook, se green tu nona cina. Tou moce vakavi. E, baleta qo ni ko na green tu kina, vakaraitaka tiko vei dua na ka. 2 AM se yadra ga e dua qo. Se macala na qai raica ni ko tereni. Na ka ya. Ko ni dredre tiko, Raj. Boys, ni keda tereni, ni keda cici tiko. Se ko press up, se ko push up, na masela taucoko ni yagoda, koya e veitosaki. Na vanua ko dodonu me tu kina, koya e sini tu kina, sa toso, ba na cava, tiko yavalati koya. Na gauna iko moce kina, me vitu na aua se walu. Na gauna iko moce tu kina, qai tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu, sa vou na ka kece, na mataka lailai, dau vou nona loloma na Kalou. Na gauna iko moce kina vavinaka, me donu na aua. Ka e caka e suka lesu tale na masela vanua dau me tu kina, na ua, na viciko, iko na yadra vaqo mataka lailai, recover, set sara tu na yagomu. Io, kevaka e 2 AM se green tiko nomu cina, e? Keimami yadra taucoko mai vaqo na 5 na kaloko, iko sa qai dre tu tu vei. Iko se red ga, red. Keimami sa lai cakacaka na 8 na kaloko na 9, iko sa qai dre vinaka me tutu, biuti ra na latilati, e? Kaci mai vaqo ratou nomu na me lai kana vuaka, se me lai were na veitavioka. Iko loka tu mai loma ni rumu. Koya na gauna me sa qai keimami suka kina, keimami vasigalevu, sa qai dola mo iko tavoi, toothbrush, sa qai cakava tu so na. Start bera. E? Ko na bera ya, iko na bera mai rara. Bera. Oti ya na mai bera va na drills kece ga e caka. Qalo. Sa na qai bera wavoki tu ga. E? Kere kina vei kedatou cauravou. Sa maroroi na tereni, maroroi tale ga na yadra. E? Qarauna nomu yadra. 7 ki na 8 na aua mo moce kina. Gunu waidroka vakalevu tiko. Raica tiko qo ena draki, e levu na gauna e veilecayaki tiko. Iko sini kila tiko ni ko buno tiko, vinaka meda gunu waidroka vakalevu. Kua ni dua lako mai me cramp se mai yacovi koya tiko dua na ka i rara. Vakavinavinaka vakalevu vei kedatou na cauravou na tereni, au mada ga vakai au marautaka tiko na nomuni execute taka tiko na exercise taucoko e soli. Nuitaka ni au na sini qito, kemuni na qito, kemuni na lai kila na kena vinaka. E? Na gauna na, o iko sa na lai cici tu kina, iko sa na sini oca oti se 14 na miniti, iko sa na qai, oi, segai. Dua na ka dina tukuni tiko o trainer vei keitou me keitou cakava. E? Kevaka iko se lai cegucegu leka tiko na gauna ni qito, ia me tarogi o trainer, ke sega, tarogi mada qito, lako o green tu na gauna dodonu mo sa off tu kina. E? Vakanuinui vinaka ra cauravou na yakavi nikua, nuitaka ni ko na moce vakayakavi, kana sara vavinaka, mataka lailai, tovolea mo taubale. Kua ni dua e, kevaka ko via light jog, light jog, 20 minutes ga, e? Jog ga me 20 na miniti, cegu. Stretch vakalevu, se bera tou mai sota tale na time na qai vakaraitaka vei kemudou coach. Vinaka vakalevu. Mai, vosota kina trainer. Le ono na team ni Ratu Felise eratou tiko na under vica? Under 20. Ya me bolei kina nomuni bula. Ke sa rawata e dua na timi tu ga mai na koro, e le ono o ratou squad ni Coral Coast under 20, levu na under 20 tu qo. Kakua ni beci iko. Dinata ga mai na ka keirau tukuna tiko yani. Dina mai, ena qai laurai na result i ke. E? Se cava, boys? Kua ni o tiko, oti ga o reva, tiko, reva, tiko, reva, me qai yacamu ga o cei? Pusi mata reva. E? Oti ga o laurai, oti ga o yali, oti ga o laurai. Kila vei au sa vati ga ni au sa tu raica, kua ni mai valusi gauna i ke. Sa donu, boys? Qo sa veitalanoa sara ni soresore caka tiko yani qo. Na rakavi. Rakavi. Sega ni veitalanoa ni wadua. Tavi koya tiko qo rasamu. Rubilaka mada ni vacu i serena. Sega ni veitalanoa ni wadua. E? Rogoca. Boys, dou rogoca vinaka sara. Qo sega ni veitalanoa ni kakase lako tiko yani qo. E? Io ga na io, sega na sega. Dou dinata mai na ka tukuni tiko o trainer, cava yaco? E, na result keirau sa raica sara toka nikua. E? Levu sara na positive ka yaco nikua. E? Mai na gauna keitou rai lesu tale matai ni macawa tou tekivu. Kena ikarua, boys, o kotuna, kota tiko mai ya, ono na under 20, ratou qito vana cava? Felise. Tovolea me nomu goal ya, lako na waka, mai. Ke sa rawa vei ratou ya, cava sini rawa kina vei au? Se cava, boys? E cava sini rawa? E, ia na kena dina o cava? Sa solitaka yani, viritaka yani vei iko na opportunity, mai, start mai na ka, start mai na ka, start mai na ka. Mai. Kua ni o lili vaka na beka so na gauna, dua ga na liga, tovolea cava? Grab the opportunity. But the opportunity comes once a while. E? De dua e nomu chance ga ni soli vei iko na opportunity qo. Taura, maroroya sara. Ko tukuni tiko trainer cava? Green light. Kere na matai, o na kere vosoti tale mada, baleta na tereni nikua, na polo, na ka kece ni tereni. O yau na noqu talevoni 24/7 e green light tu ga. Ratou dau kila tiko mai vale, au tale ga tou dau moce vakayakavi. Sega ni tukuni, ai, o coach e yadra tu qo, green light tu ga. Green light tu ya, e levu tu na vuna, e. Baleta cava, so na qo, keitou na komiti keitou dui tu tu, ko tu mai Australia, ko tu mai Varanise i cake. Bogi tu mai kea, siga tu i ke, siga tu i ke, bogi tu mai kea. E so na gauna qai yadra mai vaqo sa lako tu mai na message. Na veitalanoa. Veitalanoa ni ka baleta na timi, au vakavinavinaka vakalevu, na yalo duadua lako mai. Raica sara na improve, sa vinaka sara vakalevu. Kila na vica tale beka, kila ma vica na siga mai qo, tou sa na via raica tale tu ka le vica i ke. Rua na dauqito rogo levu sara i Viti, rau sa via join taka tiko mai na club, sa veitalanoa tiko kei trainer, ratou sa taroga mai ke rawa ni ratou mai join. Na club qo, e cava, e noda. Tukuna vei koya tiko qori e yasamu, e noda. E sega ni o kedatou ga i ke, sega o ratou qo, sega, e noda. Katuba ya, kei na katuba qo, au dolava tu. Ke ko raica na noqu matai ni post. Ke ko dau qito, via tarai nomu qito, sega ni kila na rara i John Singh, muria cake na gaunisala qau ya, voleka ni police post, bai, sa na matau, tiki na rara, ke bale. Ko curu mai kea, ko curu i ke, e cava? Dola. Ia sa lako mai, na nomu kila ka vakarakavi, vata kei na nomu viavia kila, e cava, valiga tu yani vei? Tuba qai curu mai, curu mai loma. Sa donu? Otioti ga ni ka na via vakaraitaki mataka, na siga Vukelulu tou na cakava tiko kina dua na yo-yo test. Laveliga mada ke ko sa yo-yo test oti. Dua. O iratou le vica tiko e yo-yo test, e? Na yo-yo test tou na qai mai cakava kina na siga Vukelulu. Mataka tou na lako mai na, baleta ni yo-yo test caka na Vukelulu. Tou na sega ni lako mai tou ka. Na levu toka na gauna sa na via kataka tiko na polo, e? Ka tou na kua ni Vukelulu, o sa yali mai. Lako mai. Baleta ke ko se bera cakava, na vanua oqo e laurai kina nomu standard ni cava? Fitness. Na vanua tale ga e solia vei keirau, ke laurai ni dau up to par, se sa ovataka, rawa ni minimize-taka na tereni vei. Rawa kea, rawa ni keirau adjust keirau kina. Ke kila ni se very low, keirau na tuvai kea dua na program ni tereni, me cava? Mo tou qai lako na waka tou sa hitaka na vica. Tou qai cici kea na yo-yo test, me so sa hitaka 18, 19. Ke 20 sara. Sa donu, boys? Donu, e? Goes. But my word stays forever. Ke bale na vosa ni Kalou e cava? E bula, active. E tukuna vaqo na nona vosa e cava? E mucu mada ga na cava? Seliwau bati rua, e cava e gata? E gata na nona vosa. Ia na gata na nona vosa, vavo ke tura na vosa ni Kalou, apply-taki na nona bula. Dabe kina. O na raica, o na sarava na ka levu ena cakava na cava? Na Kalou. Keitou sa lako sobu, keitou lai lotu i vale na siga, a tukuni yalo sara o Vete. Tukuna o koya, au lako tu mai, au vakanananutaka. Au sa vinakata sara ga meu lai qito dua na timi na Coral Coast. Sega ni kila me rawa vakacava, timi cava, but dua na timi au a dodonu meu a coach-taka na yabaki sa oti na timi ni Stallion. Oti ya qai lako i Singapore. Ia au qai vakacurumi iratou ga i kea ratou lako. Tukuna o koya, au kila, au via lai qito. Ia noqu gagadre sara ga au via lai qito. Au sega ni kila. Qai kidacala o koya na siga au sa qiri yani. Oi, lako sobu vei iratou na uluinakau. Me vaka sara ga na desire ni yalona. Via lai qito e cava? Au kila da sarava kece na qito. Ratou lesu mai sa ratou vinakata na uluinakau me ratou sa kauti koya. Tukuna o koya, sega, au sobu ga i ke. Me vaka sara ga na nona gagadre, veivakarautaki kina na cava? Na Kalou. O sega ni kila nomu gagadre nikua. Emeni. Da rogoca au tukuna tiko na siga Aisea. Tukuna Aisea. E cava tukuna o koya? For him alone knows na cava? O koya sa tuvana oti tu na plan vei iko. O iko ga mo cava? Lululu sara vei iko tiko qori e yasamu, iko cakacakataka mai. Rogoca, me vaka sara ga na tereni qo. Rogoca boys, me vaka sara ga na tereni qo, keirau sa tekivu raica na cava, na bula cava? Bula veisau. Sa veisau na nomudou toro na polo, na nomudou attack, na nomudou defense, sa lako na veitalanoa. Baleta cava? Matai ni macawa, karua ni macawa, katolu ni macawa, veisiviraki tiko mai na cava? Na tereni vata kei na ka keirau apply-taka tiko yani. Donu sega? E vaka tale ga kina na vosa ni Kalou, na gauna iko sa toro kina, bulataka, cakava, sa tekivu raica mai na basika mai na cava? Na veiveisau. Koya na vinaka ni cava? Ni qarava na Kalou. Iko vakadinataka kina na vosa ni Kalou. Ena cava? Sega tale, eratou na qai raica, era na tamata era wavoliti iko, o eratou mai vale. Sa, o koya oqo sa veisau. Sa, o koya. Na veisau e sega ni lako wale mai. First you have to cava? O na rogoca, o na qai cakava dua na choice. E? Digidigi, o sa na qai cava? Kalawa kina. Tauri rawa. Matai o na rogoca, na rogoca ko iko sa rogoca tiko qo, macawa sa oti, macawa ni muri, katolu ni macawa qo nomu rogoca tiko. Ke ko vakadinataka, iko toro tiko na vosa ni Kalou, lako tiko ni qo me nomu. Na rogoca qori, sa na biu kina o cei? O cei, Sefo? O cei? A? O Karasi. O cei tale? O tavako. O cei tale? A? Bia. Cava tale? O iburu, ne, cava tale? Glue. Cava tale? Garosa. Garoleka. Dauyalewa. Vei iratou na vakawati. Lasa i tuba. Lasa lo. Lasa vuni. E? Qo, qo, qo. A iro. Boys, it's the reality of life. E, raica. E, rogoca. E, vakadinadinataka, rogoca. Io, vacu yalewa, vacu tagane, vacu qauri. E, vakadinadinataka, dinadinataka, ni ko sa toro tiko na vosa ni Kalou, sa tekivu tukuna o Joni. E sega tale ni dua na ka e samaka na bula ni tamata, cava? Vosa ga ni Kalou. Sega ni yaca ni soqosoqo lotu. Sega ni yaca italatala. Na nomu rogoca ga na vosa ni Kalou, apply-taka na nomu bula. Na vosa ni Kalou sa qai veidream-taki. Emeni. Me veivuke na Kalou vei kedatou na siga nikua. Keda qo eda tamata ivalavala ca kece. Wili kina ko duri tu mai ya, wili kina qo, wili kina ko vosa tu yani qo. Ia dua ga na ka eda duidui kina. Emeni. Na cava? His word. E? Ko vosa tale na tu yani qo tamata ivalavala ca. Na ka ga e vakadonutaki au tiko na vosa ni Kalou. Sa tukuna na vosa ni Kalou, iko sa lako cala, iko Turaga, kerea vosoti me tiki tu na nomu bula mo tamata dau cava? Humble enough mo tukuna, Turaga, au tamata ivalavala ca. Vakacaleu na rai ni mataqu, na nomuni lomaqu, vakanananu, vakasama, na veika au tukuna, cakava, bulataka. Kerea na nomuni veivuke. Kila na cava? Tukuna na Kalou na dela ni Kalivari, rau lako cake. Qai tukuna o koya, na lako qo vei Tamaqu, qai solia mai e dua na cava? Dua na dau ni veivakacegui. O koya qo na tuberi kemudou ena ka kece ga e cava? Veisomonataki? Sega, ka kece ga e dina. A raica. So, vosa ni Kalou e tu ya. A vo ga o iko mo cava? Kauti iko ena vosa ni Kalou, vakadaberi iko kea qai cava? Qai tukuna o Tevita. Ko na nodatou cava? Memory verse, Daunisame 23, cavuta kece. Rua, tolu. Rogoca, a vakatau ni cei? E nomu tiko. Tavi koya tiko qori Same, e nomu, e noqu. E? Mai toso sara, noqu ivakatau ko Jiova me cava? E sega na ka me cava? Rogoca, ke yali tiko na ka, cava, iko tiko cala. Sega ni nomu vakatau tiko na Kalou. Ke o vulivuli, o tawa ko koso, cava koso, sega ni nomu vakatau tiko na Kalou. Sa noqu ivakatau ko Jiova na sega na ka me yali vei? Oti ya qai cava? Vakadavori au ena vanua cava? Vanua dravuisiga? Sega, vanua veico drokadroka, ke bale, vagalegale, o kuretaki liga, o luvisala. A na kena vakadewa au dau tukuna vakalevu. E? O davo ena vanua veico drokadroka, qai cava? Ko qai tuberi iko o koya ena bati ni cuwai, e drodro kaukaua? Sega, malua. E? Oti ya qai cava? Vakabula tale mai na yalomu, vakabulabula. Kila na bula ni qaravi Kalou iko na tamata cava? Tamata bulabula, o bula balavu, mamarau. Se vakacava, Raj? Emeni. Sa vakabulabulataka tale mai na yaloqu, qai cava? Ka tuberi au ena cava? Sala dodonu. E? Ko na tuberi iko cava? Rogoca, ni ko sa dabe, ni ko sa tiko vata kei na Kalou, ko na qai tuberi iko na cava? Ena sala dodonu, sega ni viri moqe, viri moqe. Toro. E? Oti ya qai cava? Sala dodonu qai cava? Cava muria mai? Io, rogoca qo, io, kevaka ko sa lako na loma ni cava? Sega ni mate, tukuna o koya na buca ga ni iyaloyalo ni mate. O tukai ratou vakatevoro, o taitai ratou sova yaqona, tukuna o koya, kevaka au lako mada ga na buca ni iyaloyalo ni mate. Au na cava? Qo, duri tu qo e dua. Ni tu korokoro ni vakatevoro. Na gauna au qarava kina na Kalou, au cava? Au mataqaqa yani, au cava? Au mataqaqa mai. Wai? Same ni Tevita. Noqu ivakatau ko Jiova. Sega na ka me yali vei au. Sega baleta au sireli bobo, vica noqu kebe vei Viti, au qito wavoki. No. Gauna au se bera ni qarava kina na Kalou, au rere sara na lako na koro. O tukai, o cei tale, o bubu, o cei tale, o momo, o ratou sova yaqona tiko mai na koro. A? O tua. Emeni. E, kevaka ko sa lako na loma ni buca ni yalo ni mate na cava? O na rere tiko. Tavi ko tiko ra Same, o na rere. Rogoca, rogoca. Rogoca vinaka sara, rogoca. Rogoca sara. O na rere ga ke ko tiko cala. A rogoca? O na rere ga ke sega na cava? Na Kalou. E, na timi qo sa via votanaka tiko na nomuni bula ya. Boys, rogoca vinaka sara, baleta na vosa ni Kalou e sega vakadua ni lasu. Na ka kece eda tivaka eda na cava? Tamusuka. E? Make your dad proud. Make your parents proud. your auntie, your uncles, your neighborhood, your village. Na vanua cava iko lako mai kina, settlement cava, make them proud. Era sega ni kila tiko ira na sacrifice iko sa cakava, 2020, vakasamataka. Na 20, tukuna vata kei au, 2020 qo. Me yabaki duatani. Vei au. Ni sa veisiviraki tiko na vosa ni Kalou. Noqu bula. Toro me nomu. Emeni. Kerea da dau sauma mada na masu. Jiova na Tamai keimami, vinaka vakalevu na yakavi ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, nomuni veivakarautaki. Dina ni keimami sa rai na Turaga, kala matanisiga, varau buto na vanua. Kerea na nomuni veimaroroi kei na nomuni veitaqomaki na bula. Vatusa na bula. Keimami tamata ivalavala ca, keimami sega ni yacova na veika o ni vakarautaki kina. Vuqa na gauna e vakacalai keimami na veika keimami tukuna, cakava, bulataka, vosataka, vananuma. Valavala ni neimami bula, sega ni vaka na lomamuni, kerea na veivosoti, na veisereki. Sega ni guilecava na nodra bula na nomuni tamata era dabe vei kemuni. Duidui ni vanua kemudou cavutu mai kina. Duidui ni vuvale kemudou cavutu mai kina, Tamaqu. Sa kerea na nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki na nodra bula. Vakaukauwataki ira na Kalou. Tara tiko na mata ni yalodra me ra kila na veika o ni veivakadeitaki tiko kina ena gauna era rogoca tiko kina na nomuni vosa. Vukei ira, vakaukauwataki ira, tuberi ira na ligamuni. Turaga na Yalo Tabu, ni qai valu ena vukudra. Ke tu na leqa, na mate, na ca, na vosa muri, loma ca, kasi ni tamata, gasau vidi ni tevoro, cakacaka ni meca, vakatevoro, vosa minimini, dusi ni tamata. Muria duadua na nodra bula, au sa tago tu vakacudruva, basuraka laivi na veika kece sega ni vaka na lomamuni. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na bula ni matatimi qo, ratou na kena veiliutaki, manager, trainer na Turaga, ira na kena supporters, na veivuvale, vanua cava, veiyasai Viti kei vuravura, vanua cava era tu kina na Turaga. Sa kerea tu na nomuni veimaroroi vakatautauvata kei na neimami bula. Vinaka vakalevu na veilomani, vinaka vakalevu na duavata, vinaka vakalevu cakacaka vata o ni na solia. Tara cake tu kina na neimami bula, vakasivi na Kalou. Keimami mai veilomanitaka vata na Kalou na itavi ko ni veikacivi kina kei na neimami bula. Vinaka vakalevu na bogi vinaka ni siga vinaka nidai, vakasukai keimami vata na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami cuva masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Lululu sara vei koya tiko qori e yasamu. Tukuna vei koya, rauti kedaru ya, e. Okei, mataka. Tovolea boys, e dua ga na kerekere, me qai va na kaloko sa cava? A tu kece. Okei, vinaka.